Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Tsaq-awr jaceuq, gur-awr jaceuq, Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq ma. Tsawq-awr jaceuq, nyaef-awr jaceuq, laqkhaq tiq caer tsaq-awr gur-awr jeqhuiq ma. Yawqha nav uiqlar-awr, yawqha nav tiqkawv laer Sanqpaq Miqyaer-anr tsaq-awr jaceuq. Baoq-eu Miqyaer-anr, baoq-eu Yeqsur Kali-anr tsawrnyaef-awr jaceuq. Tsaq-awr lawrnae, gur-awr lawrnae, Sanqpaq Miqyaer-anr lawrnaeq ma. Tsawq-awr lawrnae, nyaef-awr lawrnae, laqkhaq tiq caer tsaq gur-awr lawrnaeq ma. Yawqha nav uiqlar-awr, yawqha nav tiqkawv laer Sanqpaq Miqyaer-anr tsaq-awr jaceuq. Baoq-eu Miqyaer-anr, baoq-eu Yeqsur Kali-anr tsawrnyaef-awr jaceuq. Tsaq-awr jaceuq, gur-awr jaceuq, Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq ma. Tsawq-awr jaceuq, nyaef-awr jaceuq, laqkhaq tiq caer tsaq-awr gur-awr jeqhuiq ma. Yawqha nav uiqlar-awr, yawqha nav tiqkawv laer Sanqpaq Miqyaer-anr tsaq-awr jaceuq. Baoq-eu Miqyaer-anr, baoq-eu Yeqsur Kali-anr tsawrnyaef-awr jaceuq. Tsaq-awr lawrnae, gur-awr lawrnae, Sanqpaq Miqyaer-anr lawrnaeq ma. Tsawq-awr lawrnae, nyaef-awr lawrnae, laqkhaq tiq caer tsaq gur-awr lawrnaeq ma. Yawqha nav uiqlar-awr, yawqha nav tiqkawv laer Sanqpaq Miqyaer-anr tsaq-awr jaceuq. Baoq-eu Miqyaer-anr, baoq-eu Yeqsur Kali-anr tsawrnyaef-awr jaceuq. Yawqha nav uiqlar-awr, yawqha nav tiqkawv laer Sanqpaq Miqyaer-anr tsaq-awr jaceuq. Baoq-eu Miqyaer-anr, baoq-eu Yeqsur Kali-anr tsawrnyaef-awr jaceuq. Yawqha nav uiqlar-awr, yawqha nav tiqkawv laer Sanqpaq Miqyaer-anr tsaq-awr jaceuq. Baoq-eu Miqyaer-anr, baoq-eu Yeqsur Kali-anr tsawrnyaef-awr jaceuq. Baoq-eu Miqyaer-anr, baoq-eu Yeqsur Kali-anr tsawrnyaef-awr jaceuq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Kalizaq deuq pyur-anr dawqpae taq-awr maqdaef ni yanr-awq laer maeqnaeq ma de. Kalizaq deuq-or, pyurshuir-anr maerjuir maqjuir ni yanr-awq. Lafpeu lof-aer tanrpaf lar nya mae. Lafpeu-aq, yaqteq cirkhaq-euq gardaq-anr lofluf-eu uqcif nan'ghanr maqaer, ciqcurni or or-aer lofluf mae. Teumirnae ngaq-euq gardaq ma. Ngar yawqjawr navluf teutu taef-aer canluf ma laer maqyanr-eu yaqteq cirkhaq khoermawr-aq, aqcawq nae khmr taq-euq lafpeuq-anr pafler-awr yashir-eu tiqnan jav mae. Teugar durni, pyurshuir-anr dawqpae taq-awr maqyanr ni daef-eu tsawrhaq teugar dur mae. 1 Tirmorseq yawhuiq 6 yawnyir 9, yawhuiq 6 yawnyir 9 lafkhoer aer-eu, smrmuiq muiqlar mawf-eu tsawrhaq deuq-aq, murjur jur-eu jeq lafkhoer gar anr-awr, luq-ir ser-ir-eu jeq lafkhoer gheu anr-eu jeq pyeuf-eu, luq-ir ser-ir-eu lafpeuq-anr pafler-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, pyur-anr maerjuir juir-eu nuima-aq, yawhaiq jeq dawqtawvluf-eu dawqpaeq duqpur pyeuf-eu mae. Pyur-anr maerjuir juir-eu baqdanae, pyur-anr taef-aer nuima jav-eu baqdanae, jan-eu jeq-anr khawf byaerdzae-awr, noeqshaq noeqyan-eu jeq tanqpuq-awr, yawdui keuvle-eu mirnae, nuima cawqpav gar keuv-eu mae. Pyur-anr taef-aer nuima taq-euq baqdanae, pyurshuir-euq zaqkhav pyeuf-ir nya-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 5 yawnyir 24, yawhuiq 5 yawnyir 24 lafkhoer aer-eu, tsawrhaq tiq ghaq taef-aer sanqpaq nyiq ghaq-euq zaqkhav maqgeuf nya-a. Tiq ghaq-anr byae nar, tiq ghaq-anr gaq taef-a. Tiq ghaq-anr yawzeu baw nar, tiq ghaq-anr yawzeu maqbaw-a. Nawmaf, Miqyaer-euq zaqkhav hawr-eu pyurshuir myawqganq-euq zaqkhav nyiq jeq luf tiqkawv lof-aer maqgeuf nya-a. Miqyaer-anr bingaer nya mae. Dawqdaq yawhuiq 30 yawnyir 8 hawr-eu 9, yawhuiq 30 yawnyir 8 hawr-eu 9 lafkhoer aer-eu, jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq taqbi pyeuflaf. Smrmuiq muiq-eu tsawrhaq maqaer, irsaq saq-eu tsawrhaq maqaer, taqbi pyeuflaf. Aqyawf nan aqyawf jaqlof dawrlof-eu guiqlanq biflaf. Ngar ardzaeq javlar nar, nawq-anr maqloq laer ngar aer taef-a. Aerkhawf, ngar irsaq saq nar, smrkhoeq khoeq-awr, ngaq-euq Miqyaer nuima maqsar-eu jeq ngar mr gar guv nya laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif heudeuq lafkhoer khawf ngae, ardzaeq jav-eu tsawrhaq khawf Miqyaer-anr maqloq laer pyeuf-ir nya. Irsaq ardzaeq-aer shaqdzeur nar khawf, khoeqdzaq khoeqdawr-eu maqngeur nar, tiqjeq-iq noeqsmr maqdov ni pyeuf-ir-awr khoeq-eu maqngeur nar, Miqyaer-anr maqnoeq keuv nya. Teubaqda nae, ardzaeq jav dzeur-euq khawf maqmuiq, ardzaeq shaqdzeur-euq khawf maqmuiq nga. Aqyawf nan aqyawf tsaqtsaq ni jaqlof ni jav nar, heugar nuikhanr shir-eu tsaq nga. Heughaq nae guiqlanq shar-euq, aqyawf nan aqyawf jaqlof dawrlof ni biflaf laer shar-eu mae. Maqngeur nar, pyurshuir ardzaeq javlar nar, Miqyaer-anr bingaer nya-eu mae. Yawfjir khawf bipyav-ir nya-eu mae. Nuima huiqlar-awr janrghae nya-eu mae. Yeqsur aer-eu, tsawrhaq tiq ghaq aqli nyiq ghaq jawr-eu mae. Aqnyir ghaq yawf-euq aqda-anr, Aqda-or, ngar-anr of-eu deuq nymq-mr nae ngaq-anr birpav naeqlaf-awq laer shar ngae, aqda ghaq aqnyir ghaq-anr of-eu deuq birpav-awr, aqyawf shar-eu lof-aer bifnaeq-eu mae. Tiqkhaeq ghae nar, aqnyir ghaq aqyawf-euq pyurshuir dawqtawvluf yur-awr, ghawqmanrni kaq-eu mirkhanq-anr dawqdae can gha-ir-awr, aqyawf-euq nuinoeq nuilov kharmawf-eu lof-aer, aqyawf-euq pyurshuir ymq ymq-aer yaef gha ngaejawr, tiqnan-aq, pyurshuir ymq dzae jir-awr, tiq ghaq-anr-iq lafjeuq sarhar maqya-aer, yawdui keuvle-awr yasaq saefle-awr, aqda jawr paw ghofdmr dzaeler ma laer noeqmawr ler-euq mae. Aqyawf-euq pyurshuir khar anr-eu khoerkeuvni, khanqsaer jaev jaev-aer janrghae nya-euq mae. Aerkhawf, aqyawf khar anr-eu pyurshuir sar-or laer ymq jir ymq cuv jir ngaejawr-aq, shaqdui yanqdui dui-eu jeq keuvle-awr, aqyawf-euq aqda-anr noeqmawr ler-awr ghofdmr dzaelar-euq mae. Aqda ghaq aqyawf-euq aqli ghoflar-euq gar yamawr ngae, laqkhaq tiq caer khageuf naeq-eu gar ardov ghaq yamawr ngae, nuima paer duidui-eu mae. Aqda-euq pyurshuir ymq dzae jir-awr ghoflar-eu khawf, aqda ghaq khageuf naeq-eu mirnae, ardov ghaq nuima paer duidui-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, maernmr deuq-or, maernmr yawkaq khawf, jeqbir baqdanae caedzaq nya mae. Tiqnan-aq, tsawrhaq tiq ghaq Yeqsur jawrgar lar-awr, Saqlaq-or, ngaq Da nae bijav yaf-euq jeqbir ngaq-anr pavnaeq laf-awq laer, ngaq-euq ardov-anr tiqpov aernaeq ler sher laer, Yeqsur-anr shar-eu mae. Yeqsur aernaeq-euq, Nawnyaf nmr-anr jeqbir pavnaeq-eu ghaq geuf-eu laer, ngaq-anr aqsurghaq nae aryaq biftaq ta laer aernaeq-eu mae. Yeqsur guiqlanq dawq maeqgar yagaq-eu khawf, nuima lafkhoer maqanr ler-aer, yawqha maernmr yawkaq jav-eu pyurshuir-anr taef-aer noeqkeuv noeqkeuv-aer khanqlanr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, pyurshuir jav-eu maernmr-aq, pyurshuir baqdanae caedzaq nya-awr, maernmr yawkaq khawf saef nya mae. Aqjeq mirnae aernar, dawqtawvluf yawqha taef-aer geufjir mawf-eu baqdanae teulof-aer pyeuf nya mae. Teumirnae, Jarlif lafkhoer aertaq-euq, pyurshuir-anr dawqpae taq-awr maqdaef ni yanr-awq. Pyurshuir baqdanae khanqlanr-eu jeq yawmyaq mae laer aer-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 25 hawr-eu 31, yawhuiq 6 yawnyir 25 hawr-eu 31 lafkhoer-eu, nawmaf yawdaef daefnya ni aqjox-aer yadzaq yadawr-eu garkawv hawr-eu, nawmaf-euq ghawrmawr gharduq aqjox-aer yadzaq yadm yaghaq-eu gharduq khanq taqlanr. Yawdaef daef-eu jeq-aq, dzaq-eu dawr-eu jeq navmaqtser poeq mae. Ghawrmawr khawf, dm ghaq dm lmr navmaqtser poeq mae. Arjir deuq-anr hawsher, caer maqka-a. Aerkhawf, arjir deuq yawqnan navluf dzaq-eu jav dawr-eu jav-eu mae. Miqyaer arjir deuq-anr maqbi shirni yawqnan navluf tiqkhaeq nar tiqgar arsiq arbawr deuq bisiq le bi awq lar laer teulof-aer baenaeq taq-euq mae. Aqdui tsawrhaqzaq ngar dzaeq, arjir navmaqtser poeqdzaeq-eu maqngeur-a lor. Arjir-anr teunavni gaq nar, tsawrhaqzaq-anr arnavni par gaq-eu nga. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, khanqlanr-eu mirnae aqsurghaq maqkaq, yawqha-euq zir tiqcav parmanr dzaeqlarni aqsurghaq janrnya te. Khoermirnae, aqjox-aer yadm yaghaq-eu hawr-eu, aqjox-aer yadzaq yadawr-eu gharduq khanq taqlanr laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq heu-aq, pyurshuir nae bi uvtaeq nya-eu mae. Aqgan ganyar-anr ga ir-euq siqyoeq lof-aer dur-euq mae. Aqgan ganyar-anr ga ir-euq mirnae, siqyoeq khoernuiv aqgan naeq-aer tiqkawv lof-aer daeflar-awr, aqgan nae uvtaeq taq-euq mirnae, maqhuiq lar nya-aer arsiq maqsiq le nya-a. Aqgan laer aermawf-eu dawqtsuif-aq, khanqlanr-eu jeq mae. Tsawrhaq tiq ghaq pyurshuir-anr dawqpae taq-awr, pyurshuir yale ni taef-aer sharnoeq luf-eu mirnae, poeqdui dui-eu saflar yadaef-eu Miqyaer-euq dawqkawq nuima lafkhoer gar anr taq-euq khawf, khanqlanr-eu jeq nae bi uvtaeq taq-euq mirnae, kakhof-eu jeq maqya nya-a. Dawqdaq yawhuiq 8 yawnyir 17, yawhuiq 8 yawnyir 17-anr hawsher. Miqyaer aer-eu, Ngaq-anr gaq-eu deuq-anr ngar gaq ma. Ngaq-anr laejae-awr pov-eu tsawrhaq ngaq-anr povmawr-eu mae laer Miqyaer aer-eu mae. Miqyaer aer-eu, Pyurshuir myawqganq hawr-eu tsawrmyanr dov-eu jeq ngar bifnya-awr, tsawryir gmq-eu bawle yale-eu jeq ngar jawrgar jav ma. Muiqdui dui-eu shuir navmaqtser poeq-eu jeq hawr-eu, shawrjaev ni ghae-eu pyur navmaqtser poeq-eu jeq ngar nawmaf-anr bifnya ma. Ngar, yawtsaq yawdawr-euq garjawq-anr can-awr, yawshuif yawdawr garma-anr ngar ir-eu lafkhoer, ngaq-anr gaq-eu deuq-anr smrmuiq bimuiq lar ma. Aqyawfmaf-euq nymr-anr pyurshuir duqganq biganq lar ma laer Miqyaer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqha-euq gharduq nuima huiqnya mae. Miqyaer-anr maqjan ni pyeuf-ir nya-eu mae. Pyurshuir-anr gaq-awr, pyurshuir-euq maeqnan taef-aer cantae-eu mirnae nuima huiqnya mae. Pyur-anr maerjuir juir-eu nuima-aq, yawhaiq jeq dawqtawvluf-eu uqdzan pyeuf-eu mae. Tiqpav na deuq-aq, pyur-anr nuikhanr jav-eu mirnae, jan-eu jeq-anr garmanr kaq-ir-eu mae. Teulof-aer pyeuflar ngaejawr, nuisar of-eu jeq maqya nya-a. Nuisar of-eu jeq maqya nya-aer, noeqshaq-eu jeq yawdui keuvle-eu baqdanae, yawqha-euq nuima cawqpav gar keuv-eu mae. Teubaqdanae, teulof-aer maqya pyeufni Miqyaer-euq smrmuiq muiq-eu jeq-anr haw-awr dzawgeuf-awq. Miqyaer aqjox-aer aertaq ta. Ngaq-anr gaq-awr ngaq-anr pov-eu tsawrhaq-anr pyurshuir myawqganq hawr-eu tsawrmyanr dov-eu jeq ngar bifnya ma laer aer-eu mae. Teumirnae, mirtsaq khoertav-euq pyurshuir myawqganq maqngeur-eu Miqyaer-euq mqtav mirkhanq-euq pyurshuir myawqganq-anr pov-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Laqzaqlur-anr ghawqshaq maqgaq-eu smrmuiq smrbaw khoerghaq-euq garkawv-anr hawsher, arsaq saqlar ngae aqyawf-euq zir aqjox-aer pyeuflar-euq nga. Lurkaf yawhuiq 16 yawnyir 19 hawr 31, yawhuiq 16 yawnyir 19 hawr-eu 31 lafkhoer aer-eu, smrmuiq smrbaw heughaq yawqnan navluf arpoeq khavdui dui-eu maeqtsoeq yawpyur yawner dm-awr, jaq-awr dawr-awr byawq gha lur gha luf-eu mae. Tiqnan-aq, aqcawq nae irsaq ircawv tiq ghaq-anr aqyawf-euq kmrcaer larghov-anr baftaq lar-eu mae. Ghawrmawr mawrlan-aer maqnav nav nav-aer shaq-eu tiq ghaq mae. Smrmuiq smrbaw khoerghaq-euq khawqjeq-anr nae gar kale-euq jaqngaeq dawrjae yadzaq gar noeqtmq-eu mae. Aqkuiq larlar-aer aqyawf-euq marnar-anr myeufnaeq-eu mae. Laqyaqlur laer kur-eu irsaq irtaw ghawrmawr mawrlan ni maqnav nar-eu teughaq shir-awr, aqyawf-euq saflar mqtav ghaqkhaer deuq nae Aqbyaqhaq-euq bawrkhanr-anr tiqkeuv naeqler-euq mae. Yawqnan navluf maeqtsoeq yawpyur yawner dmdm-aer byawq gha luf-eu smrmuiq aqda khoerghaq khawf shir-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif heudeuq-anr hawngae, yawshaq yaq taef-aer maqshir, smrmuiq yaq deuq taef-aer maqdaef-a. Arnavni daefdzaq-awr, kuqpyur tiqjuif-iq maqdov ni, lmrboq ni khanq maqlanr-aer jawrluf-eu smrmuiq aqda khawf, yawqha-euq zir-anr arcav nae maqpaf tawf nya-eu mirnae, arnavni khmqmuiq dm nya, jakuir jaq nya khawf, yashir mae. Teumirnae, pyurshuir jav-awr khmqmuiq dm nya, jakuir jaq nya-eu khawf, Miqyaer-anr maqpov, Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq, daqoq siqbuir lanma-anr nae maqcaev dzeur nya-a. Smrmuiq smrbaw heughaq daefngae daefpoeq nya-euq khawf, Miqyaer-anr maqjan-eu mirnae aqyawf shafcaev ngae tiqjawr-aq, aqyawf-euq saflar shir-eu mirkhanq lafkhoer ga anr irkeuv-awr, khaeq-eu khav-eu jeq yadaq yadaq-aer, yawsaf yawpir yawlanr lanr lanr-aer teuvteuv-aer mqpaw ghawrleur hawngae, aqyawf-euq nymr-anr khawqjeq dawqpae aqcawq nae baftaq le-euq ghawrmawr mawrlan maqnav nav-awr, shaqshaq-aer shir-euq irsaq irtaw Laqyaqlur laer kur-eu ghaq, Aqbyaqhaq-euq bawrkhanr-anr nuisar of of-aer nuirluf gar yamawr-awr gur-awr aer-eu, Aqda Aqbyaqhaq-or, ngaq-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-awq. Laqyaqlur-euq lafnoer ircuf-anr cawqpuf-awr, ngaq-euq maeqlar tsoflarni tiqjav taef-aer khawf, tiqpov taef-aer khawf, bijav saeqle naeqlaf sher. Miqdzaq heu lanrdui dui-eu mirnae, tiqpawf-iq maqdaq coer nya laer shar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq heu nyiq ghaq-anr nae iqnan daef-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr toeqmaeq naeq mawf mae. Yanr-awq. Miqyaer-anr maqjan nar, smrmuiq smrbaw aqda khoerghaq iqnan aqduimaf pyeuf-eu mae. Miqyaer-anr maqghoe maqjan-eu tsawrhaq deuq-euq saflar, aqsurghaq-euq saflar maqkaq, smrmuiq aqda teughaq lof-aer tiqnan keuvlar ngae, saflar daqoq siqbur lanma-anr yapuf-ir mae. Heu-aq, smrmuiq aqda khoerghaq hawr-eu irsaq irtaw Laqyaqlur-anr taef-aer taf-eu maqngeur-a. Mirtsaq tsawrhaqzaq yawqghaq navluf-anr taf mae de. Aqbyaqhaq smrmuiq aqda khoerghaq-anr aernaeq-eu, Nawr-aq, mirtsaq khoertav daef ngae yawmuiq jeq-anr ya-awr nuikhanr shir-euq mae. Aerkhawf, irsaq irtaw Laqyaqlur-aq, maqmuiq-eu jeq ya-euq gar nawr noeqmawr-awq. Aerkhawf, nymq-mr povjawr-aq, Laqyaqlur heugar sarlaevni yajawr-awr, nawr-aq, miqdzaq miqdzar dawqluf-eu lan lafkhoer yadaq duidui luf mae laer aernaeq-eu mae. Arnavni shaqkhawf daef ngae nae maqjan-euq nar, shir-awr nawq-euq saflar daqoq siqbur lanma-anr gaq-anr keuv-ir-euq gar hawr-eu-aq, noeqpov nae-aq, gardanr maqtsoeq-a. Miqyaer ghawqshaq gaqnaeq-eu aryamq maqjav-a. Nymq-mr mae, aqdui-euq aryamq tsaq mae. Daef ngae nae Miqyaer-anr khageuf-awq. Miqyaer-anr jan-awq. Smrmuiq smrbaw aqda khoerghaq shar-eu, Aqda Aqbyaqhaq-or, ngar nawq-anr heulof-aer shar ma. Laqyaqlur-anr ngaq Da-euq nymr-anr tiqpov bi-ir sher. Ngaq-euq maernmr ngaq ghaq jawr-eu ma. Ngar lof-aer khaeq-eu khav-eu jawrduq heu can-anr, aqha maernmr maqbi shaqkeuv larni yanr-eu gharduq tiqpov bi aernaeq-ir sher laer shar-eu mae. Aqbyaqhaq aerkhof naeq-eu, Nawq-euq maernmr deuq jawrgar, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu deuq jawr-eu mae. Miqyaer-euq dawq pyeuf-eu Jarlif aqyawfmaf jawrgar jav mae. Aqyawfmaf Jarlif dawq-anr narhaq-awr, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq-euq dawq-anr narhaq taef-a. Aerkhawf, Miqyaer dawq Jarlif-anr hawr-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq-euq dawq-anr maqnarhaq nar, aqyawfmaf khawf Nawr lof-aer shaq-eu yanq-eu jeq yadaq-eu jawrduq heu tsanr-anr yakeuv lar taef-a laer aernaeq-eu mae. Smrmuiq aqda khoerghaq aer-eu, Tov-aer maqngeur-a nawq. Shir-euq tiq ghaq na ghofpov-ir-awr aernaeq-ir nar, aqha maernmr iqbax noeqpov taef-a laer aer-eu mae. Aerkhawf, Aqbyaqhaq aerkhof naeq-eu, Miqyaer dawq Jarlif hawr-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq-eu dawq-anr maqnarhaq nar, shir-eu tsawrhaq ghofdaef lar-awr aernaeq-ir-euq khawf, aqyawfmaf maqnarhaq-ar, maqjan-ar laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer hawngae, daefngae nae maqjan-euq nar, shir-euq tsawrhaq deuq-aq, shir shaw-euq nar, noeqpov noeqpar mr-eu aryamq dzeur shaw-euq mae. Daefngae nae jan-euq ghaq nuisar uqduq-anr keuvler-awr, daefngae nae maqjan-euq ghaq shaqduq-anr ga'anr keuv-ir-awr, yashar-eu khawf, byacaevni Jarlif aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Teubaqda nae, yawqha yawdaef daefdzaq-eu gharduq taef-aer pyurshuir maqpov ni, heu yir jir nar, nuisar of nuisar ya-eu mqtav mirkhanq-anr yajawr lerni Miqyaer-anr pov-awq de. Uqmir bae-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr-anr ngar jaceuq ma. Zifdui dui-eu navduq pyeuf-awr yawshaef khanqsaer heu, Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr jaceuq ma. Ngaq-anr muir-eu tsawrhaq deuq lmlar khawf, Miqyaer-euq bawkhanq jawr nar ngar maqguv. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae lar, bi khoertav yawhaiq dzae-anr bi dzae lar. Uqmir bae-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr-anr ngar jaceuq ma. Zifdui dui-eu navduq pyeuf-awr yawshaef khanqsaer heu, Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr jaceuq ma. Ngaq-anr muir-eu tsawrhaq deuq lmlar khawf, Miqyaer-euq bawkhanq jawr nar ngar maqguv. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae lar, bi khoertav yawhaiq dzae-anr bi dzae lar. Ngaq-anr muir-eu tsawrhaq deuq lmlar khawf, Miqyaer-euq bawkhanq jawr nar ngar maqguv. tsawq lawr nae, myanr lawr nae, laqkhaq tiq caer car gawr lawr nae ma. Yawqghaq nav uiqlar-awr, yawqghaq nav tiqkawv laer Sanqpaq Miqyaer-anr taqdaq taq. Baoq-eu Miqyaer-anr, baoq-eu Yeqsur Kali-anr taqnyaer daq taq. Taqdaq taq, gawrdaq taq, Sanqpaq Miqyaer-anr daq taq ma. Tsawq-awr daq taq, nyaer-awr daq taq, laqkhaq tiq caer car gawr-awr tiqhuiq ma. Yawqghaq nav uiqlar-awr, yawqghaq nav tiqkawv laer Sanqpaq Miqyaer-anr taqdaq taq. Baoq-eu Miqyaer-anr, baoq-eu Yeqsur Kali-anr taqnyaer daq taq. Car lawr nae, gawr lawr nae, Sanqpaq Miqyaer-anr lawr nae ma. Tsawq-awr lawr nae, nyaer-awr lawr nae, laqkhaq tiq caer car gawr lawr nae ma. Yawqghaq nav uiqlar-awr, yawqghaq nav tiqkawv laer Sanqpaq Miqyaer-anr taqdaq taq. Baoq-eu Miqyaer-anr, baoq-eu Yeqsur Kali-anr taqnyaer daq taq. Yawqghaq nav uiqlar-awr, yawqghaq nav tiqkawv laer Sanqpaq Miqyaer-anr taqdaq taq. Baoq-eu Miqyaer-anr, baoq-eu Yeqsur Kali-anr taqnyaer daq taq. Yawqghaq nav uiqlar-awr, yawqghaq nav tiqkawv laer Sanqpaq Miqyaer-anr taqdaq taq. Baoq-eu Miqyaer-anr, baoq-eu Yeqsur Kali-anr taqnyaer daq taq. Baoq-eu Miqyaer-anr, baoq-eu Yeqsur Kali-anr taqnyaer daq taq. Miqyaer-anr taqdaq taq. Baoq-eu Miqyaer-anr, baoq-eu Yeqsur Kali-anr taqnyaer daq taq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.